ku cuc. Luäŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac ɛn banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca luek thop ɛ ciek kua̱r ɛn kɛp South Sudan. Jɛn danɛ banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Kɛ ɣöö dee lɛr ɛ dee kɛ cop guänh tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ min cia nɛnɛ, ca lat ɣöö ci muktab South Sudanese First Lady, kiɛ South Sudan First Lady, ciek Salva Kiir Mayardit, min cɔal kɛ Mary Ayen Mayardit, cikɛ rɔ mat kɛnɛ muktab dɔ̱diɛn, muktab ɛn da̱a̱n la muktab Minister of Gender, Child and Social Welfare, mi luni ɛ muktab mi lät kɛ kui̱ gan kɛnɛ mani gan kiɛ kɛ kui̱ nɛnɛ diaal tin cieŋ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö cikɛ rɔ mat ci kɛn luäk ɛmɔ ci kɛn ɛ thop, ɛn kɛn cikɛ luäk kua̱n ci kɛn ɛ thop mi nyuɔ̱th ni ɣöö ca kuän ca jɛ ka̱m ni tin kɔn tin cuc rɛy wec kä South Sudan tin bëë rɛy wec Sudan gua̱a̱th däkä min di̱i̱t. Ni ti ci da̱k rɛy wec kä Sudan cikɛ pua̱t guänh ti ŋuan. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö ci jɛn ciek ɛmɔ, ciek Salva Kiir Mayardit, mɛn la South Sudan First Lady, jɛn cɛ luäk ɛmɔ cɛ jɛ thop kɛnɛ muktab ɛn mɛn lät kɛ kui̱ gan kɛnɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ci kɛn luäk ɛmɔ ci kɛn thop rɛy wec kä Bahr el Ghazal, ca kuän ɛmɔ ca jɛ thop kɛ jɛn juɔkä pay wɛɛ. Kiɛ kɛ jɛn ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wä ti. Ci kɛn kuän ɛmɔ ci kɛn thop, nɛy ti ca luäk, ca gaat kɛnɛ mani gan ca kɛ luäk, kä ca nɛy ti di̱t bä ca kɛ luäk. Kɛ kui̱ kä ɣöö cuc kɛn kɛnɛ tɔ̱ kɛnɛ tin kɔn tin bar rɔ̱diɛn rɛy ko̱r in ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö ci muktab ɛmɔ kiɛ ciek kua̱r cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛn muktab dɔ̱diɛn rɛy wec kä Bahr el Ghazal, ci kɛn kuän ɛmɔ ci kɛn ɛ thop. A jɛ lɛr daan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal mi ji̱ ram ji̱ di̱t ku jɛ go̱r ɔ bi jɛ luath kiɛ bɛ wee nhiam, bia tekɛ mal ɛnɔnɔ. Wi̱c cɛ bi cuc, luäŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.